Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor torfóttu Id Mubarek fura Rohingyare. Azi óilde 2026, 3 macór 22 tarík. Kessú hotá hoóim onoráre, onorá buzíba buli yían acá gorómor. Ziyán niki Bangladecór Zamtoli buli hoóiyoré kemp asé, yíanot mazé uggúa Mastor Usman buli hoóiyoré zibá Arkanot mazé maa bóinor hók loibolla, maa bóinor bodola loibolla buli hoóiyoré zuddó goittó de uggúa Arkan Salvation Armyr bútottu. E manúiccúare ARU-ttú guli mariyoré becá-becí duk ókkol far, becá-becí hoctho ókkol fadde hénnan zana giyé. Onorá e manúiccúalla dua goríyo, e manúiccúare Allaye háyot dan goré far. Yían óilde mor torfóttu aros. Ar ziín niki Bangladecór muhájor kemor mazé báiyain asó, itará engoriyóre zodi tuáñra lagai di tákile, tuáñrare zulúm nogoríyore ar keéngorí haré goríto? Tuáñra ARU mazé manúic asé de 20-40 zon manúic, tuáñra endilla gorí eri diya gorí tákiyódde tákile, aijja uitaré maribó, hailla toré maribó, furu uitaré maribó, tuáñra basi faribá né? Itaré marer, tuñí sai tákile tuáñre maribár cómot ar zone sai tákibo. Tohón tuñí ki goríba? Zibá niki ARU buli hoiyóre guruf asé, ibá óilde tarár inkam hásil goróiya guruf, ibá honó koumolla uiththé de noó, koumolla uthíle koumoré koume mari nofaré. Só onorá. Zibá niki Nobi Sinna accíl, Nobi Sinna ARU-r komandar, ARU-r komandar óilde yárttu 2-3 mac age ARSA loiyóre sáf goríyore gom ói gilgói. ARSA-r nam ókkol bair mikká goríto ar bodnam ókkol cufaito. Kiyólla cufaito de hénnan añáráttu yá dilot mazé ói giyói, añáráttu ar buzíbar kiccú baki nái, bekkún buijjá ói giyói. Yá, Bangladecór sorkare yar agottú kebeletor rasta bondó gorí dil. Yíanor babote Nobi Sinna, yíanor babote Nobi Sinna ARSA loiyóre gom ói gilgói. Mog bagi loiyóre, yá arek motto Mog bagi loiyóre Bangladecór focacon loiyóre miliyóre abar toó rasta híba kúli diyé, zibá niki tebelet añára de rasta asé, ibá yá arek motto ARSA ducmon ói giyói Nobi Sinnattú, yá arek motto zulum gorá cúru gorí diyé ARSA-re. Mog bagire afon ói giyói, yá arek motto cúru gorí diyé, ódode ziín niki 1 bosór, 8 mac, 4 mac Arkanot mazé háçiyóre ziín Bangladecót mazé za, iínoré hálke ké lottaile mogor itará 10, 20, 45 zone dóriyóre zulum ókkol gorér. Ar yían onorá sai táikko, onorá basi faribá buli dhaijjó niki? Onorá yó honó halotot mazé basi nofaribá Allar dórattu, bondar dórattu hári faillé yó Allar dórattu onorá yó basi nofaribá. Kiyá hoilé ekzonoré maredde tuáñra 10 zone sai tákode etolla. Acá gorír endilla gollot ham ar nogoríba. Acá gorír ziín niki fura Rohingya Bangladecór mazé ziín niki asé, iíne ARU-r fuaindóre dóri dóriyóre sáñssi ókkol diba, diba buli yían becók acá gorír añára. Ar tuáñra sai notákiyo, tuáñrare maredde ói tákile tuáñra yó bekkúlun neeliyóre taráre juab ókkol diba buli yían acá gorír. Ar ziín niki ARU-r fuain asó, iíno fúni rakó, incállah ekdin no ekdin tuáñrattu juab diya foribó. Tuáñrattu juab diya foribó, tuáñrattu juab diya foribó. Ziín niki mozlum Rohingyare zulum gorór, ziín niki mozlumore zulum gorór, ekdin no ekdin tuáñrattu juab diya foribó. Tuáñra guruf goríyore jonnotot mazé no zogói. Tuáñra guruf goríyore tuáñra ekkuare moot no aibó buli dháro. Ek din na ek din tuáñrattú yó juab diya foribó, juab diya foribó tuáñrattú. Ar añárattú zin niki pablik asé, itarattú yó húciyar gorí tákiyo, ar itará yó giya gorí tákiba buli acá gorír. Húciyar goríyoré. Ar añárar zibá niki Ustad Háled komandar asé, ibár babote kessú hotá hoiyúm, onorá fúinno diyó táibo, ziyán niki 21 tarík, yíanot mazé kessú hotá ókkol hoiyé, ar hotá buzín solibólla añára yó bekkúne dua goríyum, onorá yó dua goríyum. Bangladecór sorkar hono añára Rohingyalla bisar goríbolla buli hoiyóre uiththé de no, sorkar uiththé de no. Bangladecór sorkarore tuáñrattú zin yari fuain dóriyoré gosái dor, iín hono gosái diya no foribó. Tuáñrar bisar tuáñra goríba, yíano acá gorír. Ar ziyán niki uttoror híttar Narayan Chong, Thair Dhefa, Foirat Zaga, ar Hala Dhefa, yíanot mazé arek motto 7:30 torfóttu embush loiyé buli hoiyóre zana giyé. Onorá fottí ekzone dua goró, ar fottí ek báiye tarálla dua goró, itará ziti fare fán, yar age zeén ziti faijjé, endilla goríyoré. Toi onoráre bidiyó diyum, onorá yíantu só. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ibá óilde Ustad Háled. إن الدين عند الله الإسلام. Aijja 21 tarík, 3 mac, 2026. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára fura Rohingya koumor lidar Abdul Wahab Juruni hafizahullah, ibár torfóttu añára Arakan Rohingya Salvation Army, añí fura Rohingya koumore Idul Fitir mubarakbad dir. Ar fura Rohingya koumor dece bidece asé de, zaga for asé de, fura Rohingya koumore izzotor sáte din ibare, Idor din ibare asé kúci manaibolla buli toufik douk. Allahumma amin. Buzi faijjó buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dilor moijje beci